بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Wakomori watukufu, Wakomori mjihunda o armwe masiwa ya Komor, Wakomori mjihunda o bonzemo ya Komori, Denge makuswada ri njembabi banu habasa ri jitamke mbabi abonge fanye makuswada yanu rengeze hadhara za kadhamuri njembabi banu habasa ri jitamke mbabi haruma suala ikao yandisaho pepe harumaze rezo nene suala ya heempo nikala wa uzamba ukana banu haini mndu ngena zeransenyi mazahahe haini mndu ngena namna ya tundaoze ndongo abonge ikawajibu eze ndongo za huse dossier ya heempo jeri nanu mbabi banu yende mada ya rebeha banu ngerjer dirwonese mbabi mada ya husu rais mzamani Ahmed Abdallah Mohamed Sambi karna ule mewa ni hadisi ya rais mzamani nana wanwa jina ikaungwa tabihao haruma mabehewa ya prizo warengwa utaji wanti pia shaidu siya empo surtu ngarjo yamba hauraji banu mananga bondu wailiwao nai sisiri tundu rihunduze zenongo pia ni kiasi ya heze renseignement informatori wa hatu ngarjo itekeleza banu bonge wa Komori watukufu aini banu kaudo mjihundrao ranyimlo Komori ranyimlo bonze animbushirioni fumbili ya hairi na baraka nimbushirioni fumbili ya hairi na baraka Mwenyezi Mungu ajaile kangani haruma uvumzi wa hairi nyaze famio wanruwa shenu wana inshallah mbushirioni bahati njema nyi wanru mkaudo kautimizi sita jana ngabo sisirjo itimizi leo banu abonge Komori jimla ya hanyu nikanize mtosaza Kiislamu nimwambieni assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Karna uzia ujitamka auka yebaz ya huandu hele jamvi la sumanazali wa winji wa hao de namna ya ushinda waribaeze hanywa zinuramba orti zambe sikisir rizamba rangu hale karna ureje idingoni kangari tore yao ye mundu joshinda ya jeriba yeze hanywa ngarjuru ngowa wajukaukoza ngwajokoza wajukaujibiwa ngwajojibiwa shasisi karna uzia hujitamka yabo wandu napange mipango hata karabati mundu joshinda ya reshangazi abonge wa Komori andaninga mundu harumwe suala ya emponge nje harumwe suala ya rais mzamani Sambi suala ya empo hamandizo na hamba riono manzishi riono wandu wajitamka mwanama zuki wangu mzee wangu hajimbai swalihi hajitamka leo suala ya empo yonde namna ya parsaza renseignement banu haini mndungu ndo heza renseignement zahe ni mainformateur wa hae abonge mimi harumera hangu mimi hauso empo nganzo wanadamu rijujise masuala hizo dizo sisi rafanya haze sheitwa ni namna ratunda utundifu wakati kao mwanadamu ngujuziso zabarindi ya suala ya heze suala ya empo ya tovumbulwa juzi na juzi shaya vumbulwa leo bahari ngabo nzo bafanywa gouvernement abodo mjuzani wa Komori jimla ya hani suala ya empo inungiona wandu watanu walobanu juma upanga wanzo wakaze migala imzingare Hamada Jafari manari mwambiani ukana sikarla wahamba ngabu wandu wa hezi waremana ozma jumbui muoni shahabaha wandaono benuha ngabu wandu wa opposition waremana o majumbi wandu wa opposition zo benuha haraka abakedo mwambiani ukane suala ya empo sono mwana mali mkubwa hayanziha dizo hajimbai swalihi hazamba banu
Limonese ukana ngabo usufu ya haya washi Jongwe na Junaidi na Abdurazaku na Salimu asietepeje washi Muhoro na Zakaria wala mnapedola Zakaria Mustwa wandu watsanua wende wafanya club parce que Abdurazaku ngujuo kakavatinzi ya yobira ya rume gouvernement ijawa inu kana ukaya na banu nganzo wandu waelewe ukana banu Abdurazaku nganzo ya elewe kabanu yanu majumba ya unjana ulawa leo inu nge ministre de finance par accident lazimu ya elewe ukana yenge ngufanyo hazi njema ngujo hantiwa kaka tufanya hazi njema kana uhantiwa uide mndulo ministre ya toparu hadisi da ina rais Azali wamungarujua uze siri pia mwanama hajimba iswalihi ya muono yapo zuki wangu hajimba iswalihi uwe mashishuwa uishiendo hadisi ya empoinu hinamna wazamba njaira hanja itimizi shanga mwanzoni wane seza hangu mimi ukana Abdurazaku nge ministre ngadura tahe biento enna ministre de finance shara isi Azali hainu wakati ya nzobarengwa disposition wanrohazi wa serikali walibwa imishahara hao yupara Hamada Jafar na mbenge disposition mlibo wanrohazi wa serikali kajaparu para ministre yupara Hamada Jafar izo ze preuve pia ngizo haini rongoza husu finance no wajeni yabo uo gouverneur wa bank centrali na Hamada Jafar duwa kwa ukolekte wafanya ze rongozo ze hazida unu wanro bonze hayafu hizo Abdurazaku katushinda yaelewa paske ngena ana arroganji hardi Abdurazaku nguyelewa ukana ye kandida ya merite nezambwao izo nezambwao ukana ekabo do change ha gouvernement ba Hamada Jafar ndo yaladhimu ya renge ministre de finance Abdurazaku katuzi wana ditojema vahe Junaidi nguzi unjilio tena katujibiwa mana Junaidi mpirahe uhisa Junaidi wala mpirahe usauhisa Azali hasa mdumia ya hisa ye bahati ya Junaidi dabo utofungwa Abdurazaku hajafanya mipango daeno wandu na wafumbwa bana ye namna hindia ladhimu ya tie Hamada Jafar armazi hoto paske ngu amini ka yeye kana ukaya ya Abdurazaku yabo ya ladhimu ya mrege plasiti Hamada Jafar ladhimu ya mbali ya majahazi mana ekarijuzi sao si wakumori lone majini bahari esabari hindi ya fere ya empo inu ya tojua haruma 2 semaines avant au bomu za tumubala shade vei bwana wa gouvernement yabo riele wakainu mipango ipango wao Hamada Jafar na banu wandu wafanywa Hamada Jafar ye strategies zinu pia harumemi harbati mana banu mimi ntunja harume konti izo ngardo huja ze details za konti ya mboka irengwa 2 milliards d'accord kama problem shahidi nguonda hubi mana banu la dimuri rititoishi aramba continue kanaralinga hata yarengwa 2 milliards zijulo andi raporo ya rohandi ya roha ndahubi ya utongesa uka kweli warengwa 2 milliards haruma konti ya Exim Banki ya empo izonga ndo huja ze details shangara nzori woneseka wandu wapanga oe nkodo ya utia Hamada Jafar haruma jahazi eza mimba haruma yeze njuwao hata raisi Azali ngujuo hukana owanroa hahe wapangi ya Hamada Jafar muharbaki mana bano ze divergence izongizo ra opposition ra pouvoir haini mdu ngana le shekundisha Abdurazaku hasa haelewa ka ye maparteneri pia wa henti kabati mru niko confiance katuke katina hazi njema yaifanyao katina hata marungo yaifanyao ngenwili yabo yeye hajifikiria ukana na bori wono mwananyasi ubeidi hatia hapiblie haonesa ukana probabilite uka Raoul de la Pierre mjoka wanda ministre de finance probabilite shasi singarujua ukana ye kandida potentiel ya kaulavi muyendo ministre de finance selone ze renseignements za hatu watu Hamada Jafar shahena mna Abdurazaku na Junaidi parce que Junaidi na Salimu ancien ebanu Salimu Mohoro ya katepeje
pendant 5 ans mwenye baraka ya hunika uaminifu wa 5 ans wakatepeje warbi waja waka secrétaire général au ministère wa finance salimu ho mohoro yero hombia hindi kututa ani ngotota wede haini rongo zoka uja mohoro dawe ba mana waudu wandu wafanye klubu ya anza wangamize Hamada Jafari izo ranzori mwelewe bandu haini mdunge na zaransa nyuma zahe haini mdunge na namna ya Paris za zaransa nyuma shaizo ranzori confirme bandu usufu ya haya huko empo emana watolo hindi kujaka ukanwili Zakaria wa Mustwahi ulo ajue wa Hamada Jafari leo yemana wewe utona hata nongo zaho ndabo ulo nwili ngwanzo uparo directeur general na abo kutine post shado to karifati hunge abo ngampula na ushivura izo ranzori confirme bam harume hadisi sisi ranzori juwe ema pesa yamba ya hibwa harume konti ya empo konti inu ya Exim Bank ikanara linga manangari juwa ukana habaha eka Exim Bank wanzo watiema pesa woto para Hamada Jafari do korenga za disposition na gouverneur wa Bank Central kwa nwa za serikali mwanzo waliwa Shadu Abdurazak nge abo foto ngwendo ye ambilo fitina waheda ina fatihu no panga mipango ya hao na uporo monsieur le ministre basi Abdurazak kuna ujua wasawaelewa ukana kutina wazifanya kujarande service ya daula kujarande service hata ndongo tukayonti alafu leo jeute mpange mipango mbahite Hamada Jafari haruma mijahazi harohombi sisi tiwandu Hamada Jafari garduloze position zatu shangara nzoru wonese ukana ngasi wasari shangaya dossier Hamada inu yenge kweli inu dossier ya Kantinro ilona mishinzi ijo kairo hahale Shajuneidi na Salimu na Usufu ya haya na Abdurazaku na Zakaria wapange mipango ya namna ya ukana wanjie watie Hamada Jafari haruma mharbati paske waelewa kaiza hao kazi sazi hisa Juneidi ompira ho hisa kuna unome wa onpo hauka azali mtu amini ukana ngabo mruhuju hama azali kana kaunika empo na abo hute empo mrobo Juneidi utidi wazeze tarehe zao kabanu hute empo mro yabo zembio zao pia mwanzo udi unome wa empo Hamada Jafari atolo unomewa Bwaka kuna ushina kutina nzia Vano enamna Juneidi ya kauruka Ranguba la hata huja mwisoni banu wa guvernoma ino ya chajewa na mangali wa komori enamna Juneidi ya kaya Marengweni na ujonesa Juneidi haini bahanu fatihu ya liyo ya jonese Pashke haka ujiona entushablu haka ujiona kaini bahanu fo ya kae habu ya elewa kahazaliwa endo uto mwanza hajihundu katu asunzuha hafanya malalao hata hajihundu haba juzi etumu mwandoni mwa etumu kamili hatokaruma Arabi Sauditi haruma al-Kabari nguomboduwa Mwenyezi Mungu kama nipileha Mwenyezi Mungu ekajuma nipileha bo Juneidi kuna ujua wezidara waruma pia ufanye madanganya leo inu ujirende kahari ngawe na nzia yovira yabona mrenge minister finance mtanganye mfanye ishama mfanye mipango ya utia balbala Hamada Jafari haukari juhanza ze detai ize nongo zambishi hakabarengwa mapesa wempo kabati mishinzi ya kanti raha hau Exim Bank wa Zambe wa walone kwa banki hauri wone mru wa empo ya zirongo haukweli dorijo amini ukakweli wafanyi hamadanganya shariti ishiramba haukabano si wasanga ezo shangaza zabari hindi ze nongo zinu za roha habaha zabari ze nongo zinu za roha habaha banu yabo ngabo wandu watsahao Juneidi haelewa ukana katina nzia yovira Abdurazaku ngondo zaho kabati nzia yovira halafu ya sayaelewa ka nguroho yabungela zimu paske Hamada Jafari yatibaki DG yatiende ministry na tomdunga na dai naye badi banu kena ukiri Abdurazaku haukaya Hamada Jafari yonde domene ya hahe ani banu ho ekange empo yondo hahe ani yunde domene ya hahe nangari amini ukaharumwa na damu wawe haore seti njema harumaze domeni wankiwa
Hamada Jafari nge ngarujwa ujwa ukritike wakati zjo uja Shahamada Jafari ngufanyo hazi njema yekale wenu azalingu mparo direct wafanya kooperasyon wa hadisi yekale wenu azalingu anzo haza serikali hapara Hamada Jafari no kakaja upara we ministry ya hudabu ya muaminiu amjuoka azali wae hasa nguzi juo ukana ila mipango rahaka bati mishinzi ya kanti ya usema pesano ya mbao ya detourneo rahaka bati ito hamba kama wafanya madanga nyabahi shakabati hata ndongo za kanti si mahakama baishwa nusu kartu amine mahakama shakarjaishi ya ndongo zaida mahakama karjaishi ya doto karamba bahi ya boyo ngio hama de inuramba ho voru amini ukandongo fulani hata ili fulani zijiri shara zenongo za hee empo rahaka zijakanti hata mishinzi ngarambao jimbo shakabati hata prevu ya uonesa vanuze detainga zdo uja za use kontinu si kartunji haruma ofo ya konti raha manangar do parsa de detail e man formateur wa hatu ngojori ni kaze detail rjer zambe ba yontina hata dut shaika wajibu rjeba nurionese ukana ye mipango yinu yafanyiwa yinu pia wanuandu watanu wa Yusufu ya hayawa shijongwe ya doka empo haba haya nomewa ni Abdurazaku woi Abdurazaku ministre de finance waelewa kwa wahewu hivu wani wahewu hivu mwanzo ya RD ya ramene wandu woi Zakaria washi mitamihuli mbaba mfumbuni woi Junaidi woi Salimu washi muhoro yizore shikiti hao hakuro tono rejeza kamduja Salimu wa PPG washi muhoro ikao Salimu wewe muhoro ukatepeshe mahamitano mwenye baraka ya hunika wa wangazija huja uka secretary general wa ministère de finance eze nrongo wafanya hindi ya mongo tofiki ani lewa inu Salimu hajanji harmaje mana Salimu hadaliha hende hasitene Dr. Salimu wa ufumbuni harmaze vote za 2024 hakaufikiri kabana Dr. Salimu harimodo ya hunde haja hajizinga manya kabati mrumu amini harumezi hawahi belu hamnikayana yonko deni haja hata waendagara Dr. Salimu haba haja hanjia mwanzo ya jitahe tena halapu mwanzo ya Salimu mwanzo ya renti ukana yede mrumu ya merite muhoro ya donomewa shakabati mrumu muhoro ya ladimu ya nomewa tena na kabati mwanadamu wa peu duniani kabati mwanadamu wa rohombi duniani hama Salimu ansiete peje ya kana mwinyi baraka na mtuangali ya buwa kumuni mru ya nomewa tepeje pendant 5 ans waishe suwa shangazija yenda ya trahi dernière minute ya trahi mwinyi baraka yende angara ya zali rahaze vote za jaisa en 2016 yabo nanzori mwambieni ndondo ukana vanu wandu wapanga wa mipango yinu ngaru wajuwao rejuwa roto denonse keitina woi na mbulie vomjidia yi ukanga mmetrize ufati huu Junaidi Abdurazaku jida yi ukafati huu ngo mmetrize ubulie zenongo zende rioneka kweli ngojo baki ministre de finance rioneka kweli Junaidi ngojo nomewa vanu rizamba vanu ya ladimu ya plasi Abdurazaku uloni yo Junaidi hawai hala hawandu kangwendo shaika ikauha na mdwele wakabano ikauha Abu Abdurazaku leo dauna Salimu na Yusufu ya haya hojongwe ya dalole mwana mshwa vice president Jafar rimjua kapasite yake ukawo mrunwili mtije mpanya klubu ya urendana nai mbulie kama da Jafari haumbiwa haungufanywa hazi njema haunga ngujojua huenda usoni hauyabaki yabo hau Mwenyezi Mungu ajaili hoshelo botasi mrengwa nyonti pia mtulazi kaba ya kamunga benze zodi zo swasari wombao sha ukweli na mkeradhi Junaidi uyelewe ukana waho saufu uisa ya baki ujisuzwa dosie ufungwa Abdurazaku kutina hata mbanongo utovu adabu na ujawiri na ukutina hata mbanongo uzijuwao na mwambie wakomori Abdurazaku nge ministri nge yabo kajaparo hadisi da inara isazali
Mbunaje bamu ya rambi ya usiku ya unana na Azali yafanya mahadisi dai naye ya kuhusu namna zenongo hili zendao. Azali kangwanzo ya juwe rongo hau kangwanzo ndo haza serikali walibwa yeto para Jamfari Hamada Jamfari hapara na gouverneur wa Bank Central kana mrengeze disposition mlibe wangu ngampashio nganzo ndo kadha za Usumali ministre de finance yabona TPG Shabdu Razak kukutina hata fungu yabwe capacité intellectuelle yao dio zero yabwe mana ujoka utolo utovumbula kango joka ubaki harmo wavumbula o dabukanga we zero na banura ha rakaba jashajwa guvernoma shabanu zinu hari ihebal bala manjia hindi mtotani zabari hindi dossier yinu yatojusi wa ava 2 semaines banu au 3 semaines banu shanda habaha da habaha ilimba hite Hamada Jamfari harma jahazi na banu izori aminiu ne ze renseignement rolonizo armusu alainu Rais Azali wa yengu juo ukaila mipango ya wana wambajini na wana wanrojina wanzoa tie Hamada Jamfari harma balbal iyo Rais Azali wa yengu zijuo mtina hata dutu ne namna ratunda zenongo abongeti Johanza wanama ura batire rongo abantu Hamadasi amasonti pia kanga mrungo dossier sharbo tunda ranzi manabanu jomkiniha e dossier inu bara ani hamba banu helinu bai ritishi bai gouvernement chajewa ritishi rongo tena hasibabu hindi parce que kazi kanti mishinzi tuamini ukana wajofanywa madanganya ya 2 miliard ngabo ushahidi wa kanti rasmi Azalia bona harama nafasi namna Azalia kuanza za mapesa zenu ya wabe nafasi tuamini rahemi shinzi ya heze 2 miliard zinu kazi jakanti rahemi shinzi ya heze 2 miliard zinu kazi jakanti na banu hata Salimu wa Muhoro utidiwaze kabanu Salimu wa Muhoro ngari hujua uka secretary generali o finance wende hure emrumshaho hahibi mamwe hakaufanya hazi mamwe na dia hahibi wende humwania hata yatifungwa na bwana nya wafungwa weza dungabo wende humtia harma projet ya Bank Mondiali bahiyo Bank Mondiali wende hata wajua kavala eze marche zila emrume wanamshaula ni kilo uzo wala de mrumahe de secretary general of finance zenongozire jeidi ngoni yabungana nzore ujue ka Salimu wewe mrikao de zaho bai ngari ujua utobi yaho we na rohombi Salimu wodo wakawangamiza Idi bwana wakautonga Idi bwana yafungwa karjadi waza zetambu Idi bwana yaziona pia wala Salimu ancien TPG Muhoro leo inu haja haelewa ukana Hamada Jamfari ngena dekre ya Muhoro yabo ya tiperse ya tende haju yoro hombi na banu Salimu wewe ani kabati mruwe ya joshinda yambe zendrongo Hamada Salimu ya TPG yazifanya Muhoro ranzo hao fatu zemba jini na ijana ya mtovu adabu mjewiri aroga na habuka tina nongo zahe ngari mjua o tabia yahe pia ya mje mtanganyiha haruma mipango ya hanza mtilane pieji ngari mrambu waone ye dossier inu ngamjo irejei ya empo inu ngari dojar toze details za hema continue ivumbula inu hau karsarve hema informatori watu watunda we dossier ngari do yuzamba namna lazimu kanzaru onese ndondoro renge wa Komori mzijue hadithi inu yangu handa hubi wandu watsanu wao na wavumbu wa banu Zebe Abdurazaku Usufu Yahaya Hojongwe Abdurazaku Junaidi Zakaria Mustahi Nana Salimu TPG do mpango unu ya utahawa kazi ya Hamada Jamfari ya wabahanu wa mrelese haruma jahazi shangari aminiu kana Hamada Jamfari yeye waenge konsia nizamba uzinu njaba Hamada Jamfari katina bahanu ya renda nayi harumenti njaba Hamada Jamfari katina bahanu ya todhulumu njamwania shanga mambo su ala yinu ya heze 2 miliari yinu ya jua yinu ya heze 2 miliari yinu ya konti ya empo na nazoma ndamu ya fanya hazi shehitwa konti yinu ikanaralinga hata ya rengwa 2 miliari mapesa yanu ya ani yeze nongo eze detail pia gizoje manaka batimdu atoa detail zakanti yabo leo Hamada Jamfari nguvumbulwa kaende kandida potentiel
ya lazimu yende ministre de finance izo ndu pia ngwazijuwao wakauzamba ngazambwao ukana Hamada Jafari ngabo probabilite inji ngabo percentage inji ya lazimu yende ministre de finance he hazi njema ikao yeze reseti ya zitiao ce dernier temps azalingu jibiwa shainu de ila system ya mzabudu wa Muhammad Shafiu boya kaufanya hazi njema hatolwa ngabo tuo directeur ya ka ula projet ya helegashi ya geology boya kayujua hazi hatolwa ani parce que ngando wado faria wandu wado fanya kwezi abungezo dizora kanza ruone sebano harume suala ya empo na rejea harume suala ya rais mzamani Ahmed Abdullah Mohamed Sambi liwandu waeleweno kainu karna oporo Iran se suala yinu ndogombi lirjo karenge fanya video bana karna ujo Iran si wasaya de suala ya rais mzamani nane suala ya Fatihu suala ya hemwana wazali Fatihu namna ya takabari namna ya aroga ya rongo heli anzao karna ujo mba nafasi hambange tayari ya rengensi hatu ya iredeti hiru amando vanu mbaba ya panya yabona asume izorjo hamba yapo zemba hazamadzi mwanzo mdo waniyo wandu no ushenzi wa hanyu karna ujo ubandu nafasi hayo wakati rjo ufanya direkte banu ngar do kritike Fatihu haukarengensi hatu mateka na karna ujo ubulensi hatu irengwa ni mbahamadzi fatuze tena mbriatoso mambahiru ya saya pir pede nono abonge ngari njia okwezi Rais Azali ani uniko kwezi leo manzo uyelewe nane mwanao Fatihu ne mrumshao muyelewe kana banunga mwende saonti shabanu kamtwendesa daho banwe gestio imloni yo inti gestio ya familia daho inunti muyelewe ukana mana bandu wanduda nyiti zaba juzi banu kamna kauja mri hadaye banu kamna kauja jamri hadaye hari banu Sambi hazilo akatutolo sababu pisansi ya bonze Azali hufungu Sambi renga decision umfungue so jisikini ya umsikinie uyeshelemba abimba bize njema ya urenda mahaminane ya utungu mahaminane ya prison ule ni familiahe na mrumshe na wana Azalinga nzo uyelewe ukana yeze namna ufanya wewe swala ya warenge swala ya Sambinu uifanyao yabo ku entike na uparuka haruma amani haukabo hayo wakati ujo eshape yabo uparisiwa ngaba jofanywa reglement compte na banu si wasanga sina za renseignement ngarundo bahati ngarundo bahati ore hunda wandu wenda wela ulia Sambi katiranku ine Sambi hajuhanza ya ubiro wanahe no wajuhu Sambi katiranku ine Sambi wotindawe bwazali uko ufa kuwa hamvu uwezi Sambi uo ukango ngurejei harume hezi ngujo tahaya vote wa wakomori wa mvoti shakana kauja ya wabengu uto mapinduzi patuke haini mdu ngene le bumbwa lahe wewe Azali le bumbwa lahe kau ngorumo wo hanza urume haibozi shamvu urengeenzi hamvu yote de heli ya Sambi abongera Azali nganzo uyelewe kana vanwe namna ufanyao ala ya Sambi ino ngotongo prepare namna ya reglement compte na vanu nganzo wakomori muyelewe banyu maraia vanu Azali hohule ila ya fanu ila bahati la Mwenyezi Mungu wae de yasiha namna ila hata Azali ya remotion de chila ni fanu shabanu Azali nganzo wakomori nganzo muyelewe ukavanu hata ma ministry kawisha ka ministry hapa shononde yonjema yode namna Azali ya tahawa mwanzo ndo anjar magari civili haukaka tushinda ya hunda hikma ya elewa swala ya Sambino rais mzamani ya hurenda zema tena na bano karambe swala ya Sambino ngamjuo mimi wadisi na wandu wengi ngamjuo ndro ukanga madhamana wa maopoza the soi-disant maopoza hena mna wako waba wakorsi uhadisi da minao na bano kanga mambo hadisi banu wajijuao wokwa jibi wa ikatambe swala ya Sambino hakabanga maopoza walofarushu tena wajibi wao bo Sambi atofungulwa wao wengi shamgune kujua dhulumu bao abonge Azali Asumani haweche
azali asumani haweche do ulona Mwenyezi Mungu ujo husaidia ekanga wene volonte haukabanu nga mpangao namna ya reglement compte azali kuna ujua udunga henamna yunu urenge raisi mzamani ya Ruma Mahamitanu fundi wa dini mbaba wana mbaye wa wana ulona famii umhensi yabo mahaminane ukari yabo nga ngojo ka uperoka stabu ilfo imana utohunda stabilite yemana utohunda hata ulona balbala na wasiwasi ya rumashaitwa de hadisi ya raisi mzamani Sambi ilfo ujorenga decision mfungua amaninge jore je ya rumenti ngandugwa jo haini mdungu jodunge za na banu wandu wanzo waelewe ndo ya hadisi ya raisi banu ile udo handa rafungi wa raisi de mana roso magiriano rono maanjabu wakale wandu pia imana rajuha rashangaya siti wandu wa Sambi shanda bukana le udo handa na hapo imana azali wewe mwanzo uelewe ukakuna ujua urenge raisi mzamani umfunge hama udo yabo wahilo yabo halafu wandu wa hurenti ngojo na banu mwanzo uelewe kale Sambi Mwenyezi Mungu aumbu ngu asime ngu resiste ubahanu wamtia ngu resiste katufa Mwenyezi Mungu yatohanza na ne hikma ya hahe azali wakati ujo wahilo yabo wallahi kawajo chida ufanye emwa prison azali utulwa ndani ubaliliwa kuja jo shinda hujo hufahamu hauka wewe mru aroga ikawa hilo adehelilo ufa upule kibri ema udu ngojo kaushinda uhunde wandu wa huwanie zinu urenda usambile wakazo do ucha azali kukaradhi waelewa azali kukaradhi warenge decision ngohi waelewa ukana wakati wa ulazimu usaidie Sambi ufikirienti ufanye apeli parce que kuna ujua ufanya apeli yabo ya asizi na tijihindi raili raisi mzamani Ahmed Abdallah Mohamed Sambi nge prison kama na uparuka amani kama na uparuka dialogu kama na uparuka asizi njema raili raisi mzamani Sambi nge prison mfungue Sambi ufungue gouverneur Salami ufungue Archimete ufungue wandu pia wafunga kisiasa wandu wa kenti kweli ka kweli ngwanzo mahadisi ya kweli shanga ranzuru hambi ya rais azali nganzo muyelewe ukana rais azali maudu ngojo wahilwa kabati mrumu mtuje uhuwani leo kabati ze Sarkozy wahuwani yao yabo leo wajo hutengele ya ranzi wa hujua habari manleo Sambi ngabo wandu hata wa mrao na wamlaulia wangu hao Faransa yatoa jua ngabo sisi reheba sisi mramadami raheba nuri wambao ze nongozinu ridone seuze nongozinu rito Sambi ato urijua shango fikiri wewe azali ngojo ka wahilo abo dobi ngojo ka usubuti bana hata iwe kamru amangu huwanio bahati kakaja twa mabe haukaurende na izinji kwa kaushinde usamihilo mbavi renga decision ufungwe Sambi kabati ndongo za ukaharinga bonzi bonze wazia kabati ndongo jao ngarijua opia kandawe wawe renge decision mvukishe umsaidie ngujo elewa ka humsaidia ikawa wawo kuji ushukuria Sambi ngujo shukuria ka humfungua Sambi katina harumana na fikra watiti namna rijua o Sambi namna rishia o ze renseignement wanda o mlaulia Sambi wakati na fikira ntinti abongera isazali nganzo uyelewe ukana ngotongeso zinurishia ukaimrumshaho ne mwana ndo wajere ushatindawe reconfirme au kana kutushida urenga decision ni suala ya rais mzamani inu karna uparo jwari iranti au katikao kuna ujua rais azali urenge rais mzamani umfunge urengentia hatu mateka uimilikishe mwanao yafanyezo yanzao halafu hube nafasi halafu tena tido wana walona akili shadaba pede kakarita tukao jari domba mafura banu fatihu ngari mba mafura sababu hindi banu sikara la wahamba wandu wajonomba simagiri mrunaje yewani fatihu naje arambi yezenongo fatihu yafanya wakati yakauka konseye wa mbabahe Mahamitanu hakonseye mbabahe yafanya ndogo yindi haukafati hunge piri rahana mbabahe haruma urenda nai
haruma utovu adabu ngasi wasaya erefanya analizi keiri azali rahane mwanahe Fatihu haruma utovu adabu na ujawiri na waroga. Fatihu katina hata barongo ya mamana ya ifanya. Katina hata mbabiswara itoka yote. Utozefushere na korupsyon na mabunjilio mijini haribala ila dende saonti. Wakukweli wanu malaba. Ibanu malaba ndanyiwa komori mwarengao mijini. Au ye dabanda hena mbabahe na mdadza. Sualayu. Kawanu nyuwa komori. Kamna ujua ushemeza tabwa maji. Kamna ujua ushemeza matabwa mwenji. Nanzaya. Alafu mijini ruinu idonjo mijini tena. Yerengo hashe ulila. Kina ukiri. Wende sansi tiunja mijini na ufanya mabunjilio na mandari. Abunga mwanzo muyelewe ndondro nyiwandu mwambianga mwaniawe mbaye zinu. Na mdohuja mwerambi ya mbanongo ya panyiwa. Na mje mrambi ya mbanongo ya Tanziani ni Fatihu. Wala hafikiri hari juzi ngwambokana hari ngabo Emirati ngwarengawe aeroport jau. Wala juzi ngabo harumaze voti za 2024 Fatihu hamba ukana mkomori ngwanzo hindi. Na basi mikataba hata ya Emirati hata leo kejani sawa hazi komori. Wanu Fatihu ngo tofanya mabano wadolo na nkili wache. Fatihu ngena ndongo hindi. Fatihu. Hasomo ndaku. Hasomo hindi. Mbria soma do fanya stage mahamili miraru. Na ya hafanya stage hata Exim Bank. Fatihu kujajo paroka hata mbano hata usurveya wa mtu arma ya ekoli primeri ya mtuje. Ingetida mbabaho ya lonezi. Mbabaho kajakanaezi. Fatihu kabo fanya stage hata Exim Bank na BCC Bank Central. Imana watorengo hazini hindi. Dabu kakujakana rongo zao itwani. Yabu kamna kauja ba jemru banu ba amadi je banu. Je yambe kana haringa rambawe contraire nizo yambao. Izo rajo jibiwa. Nyimba hazamadi mwani ya Fatihu. Na mje mrambie ye maendeleo ya Tilanziani ni Fatihu. Ukatilo ufiraji ya utriamvu warumenti. Nefinyi ya hema framaso. Nduna jevanu ya heye ya onese. Mbanrongo Fatihu ya Tilanziani. Riamini kakweli ya boridirwa. Ukaze ndrongo ze proje zilio banu abaha. Ze proje zilio harumenti. Izo rene zarangu 2016. Izo Fatihu haka hindi. Kamna kauja banu. Eka korupsyon. Na blanchiment. Fatihu azi enjeza harumenti. Chakamna kauja mshangaze wandu banu. Ukafatihu ngufanya ndrongo. Jau. Garazori mwambieni banu. Kana azalinga nzo uyelewe. Azalinga nzo uyelewe. Kana ngonjo balwa ni majeshi ya mwata. Shanga nzo uyelewe kana nswanyu nyike uha. Esukufanu ya kaute shononde kujavijua. Enjeza ma security hata. Kuna kaushinda utatale Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu woti belu. Mwenyezi Mungu woti msaidie kwa manipuleha. Azalingo jo manipule msaidie umanipule na belu. Daunowana. Ye ritmu azalia heya ya azali wiyo. Diwe mwana ya torenga wiyo. Korupsyon na ujewiri na ufudhuli basi. Mreti. Ngamuna hata wala wandu wadorongowa. Harume mazamba. Wazia wasiko waelewa kwa tujua honda ndongo hindi za wamba. Kabati mru umiliezi azali ya shindo haundu rongo waeleza. Kabati mru wanio Fatihu ashindi haundu manongo ya ba argument. Hajeleza anyumri wa Fatihu hawandu pia. Ya torambia manongo yenzamana. Ya Tilanziani ni mbamazi ya Fatihuinu. Haumba bahi. Shado ukana wajebanu wambe mnyanya wandrabo kabati hata mbushido arambe manongo ya Tanziani. Vahema journalisti makorompi. Kwa tushinda wauzisa uwandu wa hezi. Zenongo za Tanziani warambi wajuze maraya. Ya Rabbi bo Mwenyezi Mungu. Yabo ngamdoka uja mshangaze mba. Mahaminane ya tambu. Mahaminane ya hiza. Mahaminane ya tabamaji. Yabo suudi gulamu ngesonedi. Armele sosete shirika la maji. Katutola manaye mumtuje ngena damu ya hena azali. Tukangufa nyorongo. Yeye mumtuje. Na tobaki yabo yale.
halafu hahumu hata harende hamambralo nankaya sundi gulam yemana sundi gulam wa huma hata warende hamamrulo nankaya yesukaria hupu chabashi dezemali za sonedi wa utofanya hata marongo ya zamana Yabo ngwadu wajuandisa ikarani sofu mwanu wajuandisa kreye zenrongo no haringo kaminga mwambo bangu kabati mbujo shina mbu nambe hata mimi ngamjo tinafanya video kanga mwanzo hau kanga mimwade hau kama tina wifi ntinjalibe wifi sheka nga mina ye nafasi ya mdufanya shaizo na jojiviwa zinu rambao mjemrambie nrabo zinu rambao zinu na mjemrambie nrabo iliwa komori waelewe kangari wambia unrabo shaka mjaporoshida mwajamarambia kanrabo fatihu yeti mfiraji wakoramba mfiraji kamjaporoshida mwajamarambia fatihu kweli hapanya ndongo fulani bawamba kajapanya yendazi badi banu baisho igalawai timu leo mnikilo ila kile shawoti fatihu eke galawai fanyiwa itamilwa woti fatihu ekelo el marufu ihisa woti fatihu haukayo rangu 2016 fatihu wakanda emba hamadzia fatihu yo ikanda huu izora jojibi wa nyuandu mahimilele jamvi nyuandu wa heze dimili mwende mahimili ye fatihu ya mnikeni ye barnamaji neze nrongo ya realize mjemrambie kwa komori kwa tina nzaya karile weyinu nga baruhao meli Dar es Salaam ibalie majibi na mbateo hariabole di mali basau wa komori hai hunyima ni banye emalabanda anyi nzambao haude madhamana aumba anzomdo elewe mbabiyo hamwiso do mwone sani banu kana rimwambie ni ndo kana siwasaya kabati mdu joka urejeza dingoni harpe komba hili sarijangaje narjohenda jusqu'au bout yabwe mdu joka ujado be ha message na ube hawa rasulullah na jijuwe karna ujwa kakar kritike kabati mdu rimde ya obanu ngar kritikeo ngabo wauriwa ekamru hambo eza ya bwade ziwa babo wambruna tibe message hamba kana jau baba ngabo wakati ekamru ha provoke ngarjo hamba izorjua wa za prive shakar tutaharambe prive ngarambao zinu gar kritikeo abonge ngarjo na tena kamgwa benze hano kati wa juhuja za nyumeni ngarjo hamba wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh